hoi ka joto sin chen na nai tanai ta kabuk so na hai ne khani pai play hajang mung te khulumung ro kha khai ni rok joto kahang krang tong bai na hi ang bu kahang krang na tong ke ni rok no tini video ni mo tengan stak sakang video ya pho kaisa kok sana hi ma phaisyo tamani homale robibar dino ang kaisa panda o thang hado bosi pok so busi mal lek dingma rok si jaiti rok malailai le hang ke ba kok rok sawi tongte si ani ken kaisa sana photo bo na bajaglia video rok khai bajaglia ta ke je oro panda chamsa video khai man sin ke ba kha bang jagoi tong ha ang video ro ma de sa kha ro ya de sa kha hai asuk video rok ke bo ang video rok khai bo malia hingkha ga kahai pan roi rosna ki chamsa je sagai khai man no phan hi ta ang ke kha soi ke kha ka pila ta ke bono na ya phon sim pai thogara krengei tinni video no kha law gai nai tong bai ke waisa uchu bo pokjak jal ha kahin kha kai nai lai sirita ke te tinni video o rong ni sinijak rok de tong sinijak rok no den lok bai rok cha comment khai sabadi do mui to ke pokya ti ke rồi bữa sau rồi malai tong phải là yang ke busuk rok joto hiali roi tong bai hang ke ba ang bo thang hiali roi ha